Meghalaya pen West Karbi Anglong ahoy along kesu hijan kachar wajok bang hini akarbi areng kesu. Ahoy along naga atung Karbi Anglong along le along hem kachigin. Kopi koson penne jamin rong hang hem mi choden. Karbi Anglong live Adap Abirta long penile sami juli bepi non harjuik tha birta ang ton pen. Hamren Police Station Kaparlo, Meghalaya State, West Jaintai Hills District pen, West Karbi Anglong ahoy, lang hempi tourist lo shalong, kachakoi not, tado lang solong, kiramtang ni pai kebarni, por pai kep malom, soluk sodak amongbi, kejap tu. Bangso soluk sodak amongbi, kejap apor hot birta kiridun long atengke, khandulia hawar ke do odlang no chomanga khetum, West Karbi Anglong alo, tado lang solong anang lutsi, Karbi Arat sai kachutikia sonamung pen danglok, ha dake do prong akarbia hem me ki kai ja phansi bor ipon lo lapen ihum humni amandu bangke me kai tikang etlo bangso ahut halada kachuboche bom akarbia tuma phan chomanga tum teng kheng ponsi banghini atum areng ahu pasote kang lo areng ke swabang phulake Albertson timung lapen Simon inghipusi pangthek pom halapu Albertson timung abang areng ke so ahir ke tanra ka jo Hamren Civil Hospital along ansi silang ponlo Udah porpai baji kep porpen kandulia cuma ngatum je haladak MLA Saruk Cincaron sa ke idu lapen lituma baido rinate rangpi alangli sa ke iya dimdo haladak samelang litung udah mangkat pipuk na rong nang thang nu lapen pai nang thang nu lapan ke bangpen litung dak ahoy ke dua ratus stame nu bahini cerok tok pensi langdono lapen sini litung hadak Adima klongan peli dunsi nono poro bangke nana ang bongsta tumon soda kasunsi dulu nasi nonili kadu biara dang nusidu nasi nilida anu kela tumhan abdi kondi la bangso putha tari no pak ciwansi nilit mamuni hinpen alangli doktor lo ni Albert Timung alangli panel tum no pak mena pulong sitikang nu lapen dera cot gelang aku kuli batli pen ki ap lapen tu harlong man kewar ni tumoni injor pintu piglo lasi nilitum chuning ri lo Karbi Anglong termos council la tuma phan langso teng pronte ahoyara tumbang ke kisung binong lo lasi pini pena mala dakke thirkluk dakke patrolling campus ladak dubek nangko au kalip lutang te ladak abang ke munit hian kithi bang ke lake ning weneng dak bang ke uthe thepin lo Bangso phi Hamren pen Raikom Saiki Pendanglok West Karbi Anglong Deputy Commissioner Sangpi Krishna Borua tum Pendanglok West Karbi Anglong SP OC atum Adimalong an Humri damsi Raraphan aning pathipom I have had a discussion with DC West Jangia also. So he will help us in investigating the incident and we will take all actions so that the people over here they feel safe. Lapusona porahur West Jaintai Hills District SP Adimalong an nangkapate bogja phan bor ilo bonta Karbi Arat atum agaria phan ar longpen kewardona job Adimalong pen chedam thujuilo Kedam tanga porahur Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangahin pen kaning je pona tengke ahoy phutha bangke lo charli asong pen danglok ham phanga song pen rat chari asong do an pen chingki chingwai pen si koson si mon sam ke pathir jima laso phisi Adimalong an palidang ji pusi ningje laso ke common issue lasi ada koson si solution ke bani ma laso phutha ke student organization ke do ke party dan sisi mai lagi mikir pressure ke sayang dekat halapu areng keso Albertson timung areng ahu keso ahir kang tangra kajo Hamren Civil Hospital along un AC hojai Ham Hospital along an sikelang Japan ponlo lang hempi pen birsing tiso Karbi Anglong live Bokajan subdivision angkang Karbi Anglong pen Nagaland ahoy dilaya towar Lahore janalong Karbi Anglong along le thek lorsi hemrit kachi game palok plir an pinlo Seta Karbi Anglong Autonomous Council Forest lapen Land and Revenue saika matum ing samdun rilang ke thek long le sonsi chekrong den
Kedam tang suri hini ra ingko ra hini aningkan malompen dilaya tovar Lahore jan mate Karbi Anglong pen Nagaland ahoyalong naga atom pharo ahem arit nang chikimsi ahem palok clear anta piniani anta Karbi Anglong Autonomous Council ke thegi ding atum thek damlong lisi chikrong detlang lapenan parda forest asai ka matum adung het ke du anta insam dun risi theklong li chikrong detlang lapen kaching bai ja phan anta kengkam tengdi prangsi Karbi Anglong live kelang naman kardom pajirlo non nili gido ke da Karbi Anglong lapen Nagaland hoy Lahore jana long mate nili camera person phan tuning riji la board theklong lo la ke Dimapur welcome gate lo la ke la bangso adung het nili hala screen phan paklaing phase tuning ri lo la non dak boundary wall do la pen long le ke thok do la pen dak kado ka ven jok ki eji phan ki tu gai hui do la theklong lo dang le tom phan ke paklang la so adim ke lage manghu me prai dak chiri hini chiri ke thomne long le do dak pen pua pars tamit la poson si dolang dak apre kamuni ra tum wang sila dak la son manghu me la poson nang ke claim nang dam la poson jo asi nilitum Karbi Anglong live kelang na phan ke pachini gang tunga la puhan lo je la poson koson nang mandat ma lada Karbi Anglong Autonomous Council tum do revenue department do forest department do kapre ke department do jebon ta lang le tum la bangso adi mai hui ke theklong le del ma mate kachelang le del ma la puson pini arni la po an arpong sitami dak dolo la pen hem kachi ki ka do ka veta theklong lo lapenan parta land and revenue atum stami arpu doko ka phita insam dunri ke manghu me alam binam mate ahoyalong le pharo achi rialong le naga atuma phantong chojor detlo maputa honthe thumini athe arniwang jo padap Karbi Anglong along le along hemrit nanga chikim hang jo hang haya phita ke do dun clip anke matha mimi nang nilutum camera hoy pen paklang tung ladak ahoy lo la langroi lo la bangso langroi stame non ke orthip son nilutum theklong la pen Karbi Anglong along le binong ma ke hola so nang litum theklong po la karen anu jok doji la bangso anu jok pen hola penanga nang litum theklong le ta hai camera lo stame la po an lo Karbi Anglong along le bangke stame piniani bangke ladak Nagaland pen wang si kadu kawe la hai ahem lok ri lok bong song theklong lo la si puthot pachini thu lo je prabjin pen la hai hu adim nang chihumri pen la bangso adim la kadu kawe chelang son te mesani lasi prabjin pen la so habar adim along ke tharle asai dengdi pulote rara tumge kachojor pusi honthe ponno athema Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi aduya hoy chelangli pulote komatsi kelangjin lasi aduya hoy chelang vek nangji lapen ahoy along pachin thunangji kali pulote momo sosu akaya hur anta nongnosi charjunang bompo Karbi Anglong aphur ki molong ki lasi prabjin pen pini penap ang bong la so habar kido hemrit ke chikim kido anta tharle thaisi la so din isi ki mesen kaching thur asonta deng phitsi ki miji pusi thekse reset kacharok tok arar tom penta ninje ponranti bokajan pen ananterang Karbi Anglong live keramtang aruni phai kebarni Karbi Recho Ramsing Ronghang bangso apirthe pen chi osi sangtet choendam joilo bangso jok arang likar jong chomrong su ke palidun pamiji aphanpura Karbi Anglong Autonomous Council replacing hi pen japonsi Karbi Anglong tourism la pen research team atum pen Arunachal Pradesh hawara long pen mekri meklang pen kachiki mo asai dengpon Ronghang rongbong rong arak mate Karbi Recho Ramsing Ronghang alangli kikri ke sarapor pena joksi men keso kacholong lo pena jok ke damtang aruni phai kep arni bangso apirthe pen che ojuilo Bangso Abirta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Karjulong pen Karbi Recho aphan man piponsi tongsikot pen Karbi Anglong Autonomous Council KEC atuma phan pin khat ponsi isi kachikimu mate Karbi Recho Kalitang Ramsing Ronghang aphan ningduk chepaklang dunsi council pen arnisia pharman kanghap mate holiday pangdak ponlo Laso teng pen Karbi Anglong Autonomous Council replacing hi pen japonsi Karbi Anglong tourism asai ka matum pen Arunachal Pradesh along an isi research team pen kedam linatum do an chelangsi Karbi Recho Kalitang Ramsing Ronghang aphan kachiki mo asai dengpon non Karbi Anglong life kelang ratum don pinin Karbi Anglong life pen non mat kinil tum
Chu village mate Chu valley la rong sa Arunachal Pradesh West Kameng long sidulo Ladakh patumi pen Karbi Anglong tourism department atum pensi Ladakh ason research phansin nang palilo sitame patumi si ningdu Abirta harjulong si itum Karbi richu Ramsing Rong Hang halangli labang so pirti pen abe ajoini penangan Karbi Anglong ara atum ani hondu goson si thekpolong silitum Karbi Anglong Autonomous Council EM tourism department water resource alangli sitame ani hondu pilo Bangso kachikimo pona hud retasing hiya ke japona long Karbi Anglong Live Editor in Chief Dr. Pankaj Teron lapenan parta Karbi Anglong Tourism Asaikam lapen WWF atumpen minute isian kachikimo padopon Asinili tum dak WWF penchenglo team tourism lapen KSA Barnabas Piling khaisa minni tumong do lapen ni tumong Karbi Anglong Live Chief Editor esekadu ni tum dak alangli apam ini disi condolence tamilo nilitum dak sisi polo nasi alangli aporia la tumakon ansi tamilo arna mehil jumi kehang panji pansi tamilo nilitum kadugui arna mechi chordom ponlo nasi alangli pansi tamilo chomring me kedu mesenji apam sinilitum alangli apam mini disi tamilo chikumo poni Nahok le do pusitami methang akhe ari cho phana bangki man kachipipon akenang sor pupensi Arunachal Pradesh along pensatami kachikimo asai dengponlo Halabu Nagaland State Dimapur along kido State Institute of Hotel Management along Kachari bom ari soe jangatum do ansatami Karbi Anglong Tourism ahin pen kapin khat pana tengpen Karbi Recho Kalitang Ramsing Rong hangaphan kachikimo asai dengpon News report Bikram Teron Karbi Anglong Live Dwaramla constituency ke parlo Krokeng Dang polling station ka parlo Maja rong hanga rong mekar Jamin rong hanga hem kopi koson penni patumi anarlo por phaikri isira chiti mapor malom ahemphu rit kachadam erahud me chopide Labang solong hemalong kachutun chodang hormu la pentang ka surip like ban na hok ponlo lapen osomar school la kita bohi pen chenglok arnam aphumang he hui lapen akenang sara document salo doan setami na hok pon laplo bosi ahem phatum pen nang chathandun Mane la senan apenge poket suri poket tanga ga ni tu pon detlo na hok detlo aku labang tu penge la hai hormu hotar osomar la kitab aku pini la hai sertifikat hormu anta sop ni sulir lo Lasining ki mepen local MEC mate EM Prabhachandra Taru aphan kachuning ria bangke nangra vek nangji pusi chuning ri lo atheni litum non ke doke thak lapen piri anta non kaching thang penaka prek anke me chupon edlo lasinangra vek tha pusi EM Prabhachandra Taru aphan chuning ripon angka belo maha belo pe belo ko belo pe belo choy belo chut hei lo belo terapita ini ke cereng lo bedalo matha ko an ni kisum chije khapna piave abye ke dukhe ke dero la se asal tu pana hi na chuning ri lo la se rapi nang pu pa bangi ni ulukunchi pen hemari rong phar Karbi Anglong Live Tarapung Habararat ke dam ke ma ki sung thepikpu Tarapung BJP local committee atum chini si Tarapung ben dolamara dak atobar puthot kasalam ponthoji phan rongasar Rajen Teron mate upper Tarapung BJP local committee mai phupen patir pi ponsi Tarapung Habararat phan pangrum ponsi chingki chethan ponlo Labang solong upper Tarapung lower Tarapung BJP local committee mai phu chunbang pen chenglo rong arat lapen kaprek asong atum seta bangso mailong chetong don Lapu upper Tarapung BJP local committee mai phu Rajen Teron hin pen Tarapung habar arat along lam theke jai ponke jongsi Tarapung pen dolamara dak atobar kaselam ponalong Karbi Anglong Autonomous Council ke chare atum nangcherap chetu dunde pulote Tarapung habar arat ke kaprek asai sita deng ponang kok puputa lamthi pangdak pon tangte Tarapung BJP local committee mai phu Rajen Teron rong asar pen kaningji ko ana hok lone arju senan Sitame munitum chini nangji pasen da bujilo alang le hoi pen pinaan ne pen pu kachi pudam tadulo
silahai bangke kicok cilang bangke litum si cipakeng serai pun apa ta ning oidam thai belo sistame pini kacing room bangke litum labang so pini lada pila dherla tau birong pathok lam long kacing room bangke litum apalwa local committee hoi ahin pen si kacing room ku litum phapon lo nasil bangso tuwar ka bunai long alang le already cicak tang lo nasil litum apart arpung hoya hin pen sitame luar tarpung hoya hin pen sitame alang li ke claim ke dam long 17 meeting do difu sar hang ke chitong dam je phan nilis tame dunpo athela bangso ke mission along ke nilikta kachi don do nang ji ke kenang so बाद में जीसीबी अप्रेंग में के रात फानी लिया टेंशन भी बेलो रात फानी लिया पसिक सैक से लान तुतेली नेले कौन हदा हिदलो लाके जोंसी नंग राब दुन दे जोंसी लान निले तुम के क्लेम के दाम का चुनिंग री अलोंग पेन जीसीबी अलोंग काम के क्लेम अलोंग पेन सार फाना चुनिंग री टेंग पेन जोंसी li तुम क्लेम दे दा काम क्लेम दे पेन अभी पुलो बुते इली तुम जोंसी नंग राब दुन दे pensi li tum rada long pensi methanga khi pen butte li tum ja kong se me chi ferang nang kokpo la si li tum ka prega to wars medam nang kokpo News report Karbi Anglong Live Rengtik apor raraphan ke claim ke dampi mesen pulote karli dera phisadami ratpen kachikimopon ing tonte lason se ke damtang aru ni phai kre isiar ni matipung forest gate jesong longjon arong amekar kalitang donesor rong pisadami rengtik an raikom saikya sai claim bompen rat akiduk kisung along kaike apor karja pidun verpena jo ahema sola pen Karbi Anglong Labor Union lapen West Karbi Anglong Labor Union atum pensatami chikimodun Kalitang Dhanesor Rongpi, Kedamtang Parokrasir Kebra, Trokebra Trok Aningkan, Chitia Chikloni Pai Hom Kebarni, Mahang Taxi, Kedamtang Surihinira Inkorahini Aningkan, Arua Chiklo, Ni Pai Kri Isiarni, Bangso appeared Hippen, Chiotekang Boblo. Alang Rengtik an, Raikom Saiki Mate, Assam Police Constable Asaisi, Karbi Anglong DC Asai Hemalong, Ninkan Thomkeban Klemponlo. Lapen kiddu kelak arat lapen chongda chotelo arar aphantami bidi sore lapen dordi phophi anta kera pajudun verabang phulo bangso joksi kedamtang aru ni phaikri isiar ni matipung forest gate chesong longjon methang ahemalong ahemasor donra batum kachikimo ponalong labor union atum pensetami chikimo jaime dingpong so berta nilitum pensitami arjulong si litum alangli rada kam ke claim mate alangli police kam si claim ko se pulo na sida kadwe ta chini prongo asili tum Karbi Anglong arata tum sitame lapuson asaya bang litum la dak local tum sitame lapuson ningke hang bang do unang lang la pen litum kacharli bang litum kenang sot lang la sili tum mena dim nyong sili tum lapuson kithek sera asai long litum kachera pachetu bang kadwe ta mat hapon bori pon bote litum mesanji Lapen Karbi Anglong Labor Union atumpen lamthe ke jai ponthuke Karbi Anglong Autonomous Council pen Kalitang Donesor Rongpi asomara tuma phan langpon pen voreng anghoi kepek ponja phan sitami chuning ripi pon let Donesor Rongpi berif family matangte ningduk ninglak donangkok atheke alangli ili tumpen che loving lo arnama long arnama kengri dam igjuilo lasi laso arnam kengri along ansu se chomrong me karjong ke sangdun longji lapente nilitum sitame ke chikimodun pen alang li ke klem te kang anakam puthot kang thur dun thegi ove phan sitame nili sitame son IPS manangte Indian Police Services training ki dun atum phan nilita lam than dun long lo training pi dun long lo lapente APS sitame Viva Voice training lapente ason ke thekere knowledge generally che share dun long lo Bangso kachikimo jai megalong KALU Central Committee Kongchun Bang Rising Milik KALU East Karbi Anglong District Amai Phu Long Sing Kramsa Dun Mai Phu Bilison Kramsa West Karbi Anglong Amai Phu Manav Kramsa ILO Bida Singh Rongpiatum Chetong Dun News Report Longsodaringti Karbi Anglong Live Aruni Bhaikep Thelang Arni Lapusona Jai Mekache Tong Long Logajok Director General of Police DGP Hin Pen Tong Sakot Police Along Anghoi ke Thenai Bangke Thoma Tuma Phan Amit Hang Asa Hemalong Phaponsi Security Review Amai Ing Niponlo
Labang so puthak DGP ahin pentong sekot mai ke phaponang kok laki Guwahati rong so pialong ki bipona mayalong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ka chetong donahut security asayalong sai ke claim ke chok damde doko ga jo Birta kiribdun long atengke Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen State Minister Ashok Singhala tumaphan security cover ki pialong aning kang samse chipaklang ponrenti Athe Guwahati along ke paman pona jai megalong pinnang anararatum raikom sai ke atum ke ton kilang dokko ka phita CM adungan paledam long lokpen isi kap heremime angdeng an paledam roklo Labang sojok DGP ahin pen pulis asai kamalong ang hoi ke the tumaphan amithang asai hemalong phaponlo la solong Commissioner of Police CP ke parlo Officer in Charge OC ke do anaphan setami DGP asai hemalong thelang arni ajo por phaisir ke baprang ke pali e japhan lamtoy piponlo Labang somai jasamet ke paman pon laki ke chok che adimalong kachepang thek pen ke wangjilang arni lapuson ke pabe pon thu de japhan kabor I pon japhan si chingwailo Guwahati rong sopialong Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen State Minister Ashok Singhala tum kachetong dona mayalong keton kelang asai mate security in charge ki pipon bang kethom Superintendent of Police SP tuma phansetami transfer pipon edlo Labang sohut in charge ke pekpon SP tuma men ke lapu henlo Utpal Bayan SP Security 1 Gunendra Deka SP Security 2 lapen Suman Chakraborty SP Security 3 State Desk Report, KAL Long Live. Pini Adap Abirta Kelponsi, Kanton Iglo.